Welcome back to more Persona 5 Scramble. And we're gonna go back into our jail. Because there's a lot more horribly written dialogue. Maybe not so much horribly written, but very cliched jail dialogue. Because that's exactly how it should be in this one. If we get far enough, we'll get a nice little unlock for next time. Which may mean we'll be spending some side quest time. No. Oh yeah, this is the one. So, check that. Because it should be telling me to go this way. Oh, yeah? これは怪しいな。Where the guy was guarding, so we need to go past this and get the next orb so we can get rid of the first cage. We do need the proof, as they say. これは雨というやつか。急に降り出してきたね。もしかしてここが雨降る地のような。工事は近くにありそうだ。It did say something about it being the rain. わ、なんだあれ。怪しすぎんだろ。あそこに置いてあんのか。罠かもしれないが、行くしかないな。警戒は怠るなよ。お宝に似た気配。 Oh, we got a treasure demon. It's a rare one. あいつは動く宝石？ Yeah, it is. It's a region. Okay, let's. ホーマだ。逃げられる前に倒すぞ。暴走の機会を伺ってるぞ。ジョーカー逃がすな。宝石カッター、強化性弱いみたいだ。弱点ついて本体引きずり出してやる。やっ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 。Oh my god, back up. 何だったんだ今の。異世界で稀に姿を見せるレアもののシャドウだ。我が輩たちはホーマと呼んでる。いろいろおいしいやつなんだ。なるほどな。ホーマ、覚えた。そいつを見つけたらさっきみたいに倒せばいいのか。ああ、逃げ足が早いから注意しろよ。Far away from that dude, because that dude's big. But it's gonna be like, you have to fight the guy first. Yeah. Go smartly. It's not going to the really big, scary shadow. Okay. いいものがぶら下がってるな。あれを取り落としたら。ぜひ敗北し。
慎重に動かないと。 これで太陽と雨が揃ったわね。塔のところまで戻りましょう。てか、雨止んでない？もうマジだ。いや、Lord's gone.
そういや俺らここだと勇者ご一行様なんだよな。誰がどの職業とか決めてみね。戦士とか僧侶とか。ジョーカーが勇者、クイーンは武闘家、モナは魔法使いってとこだな。じゃあ俺は。スカルは遊び人、異論は認めない。なんでだよ。私の職業は会社役員になるのかな。それなんか違う。Okay, that dialogue's good. Nope, not what I need, but I need to check points so we can just save that progress. I need you to turn around.Yes, there is a treasure box I see over there. Shadow 発見どうする? Well, I mean, I would deal with it. The problem is, I don't want to do that while it's facing me. Yeah. この調子でゴーだ。よし、宝珠をはめてみようぜ。お、やったな。この先に証があるか。四天王ってことでいいのかしら。その通り。私はプリンスオブナイトメアが四天王の一人、アンテ。証を手に入れたくば、この私を倒してみなさい。言っておくけど、私をドーマのやつと同じと思わないことね。ドーマって誰だったっけ。さっきボコってきたやつ、最初の四天王。いいことを教えてあげる。どう、あいつは四天王の中でも最弱。私はあいつの数倍強い。あわり知ってたわ。とにかく倒すしかなさそうね。さあ勝負よ。Oh god! I may have to do that again. あれ使っていい
行こう。オーケー、やってみる。ドカンと行くぞ。邪魔だぞ。それ飛び乗れそうだな。うまく使えば敵を翻弄できるぞ。よっそれ、はあ、どうだ、出てこい。うぐ、させるか。このまま行くわけ。ドナの追い打ちが決まった。うん、偶然だ。させろ。くそ、許さん。彼はもう一人の俺だ。弱点に直撃。ボクス調子いいな。ボクスもかっこいいな。はい、ケルソナ、このまま行こうぜ。ドナの追い打ちが決まった。剥がせておけ。ほら、開けくれ。疾風は効かないやつだからな、注意してくれ。ソフィーの気力が持たない。あんまり無茶すんな。ヘルソナ、ホイットな。ヘルソナ、モナ超えてる。体力減っちゃうよ。急いで消して。一気に行くぞ。モナさすが。今のアセ引き受けた。シュッシュッ、ダメだ。天も竹縄、幕を下ろす時だ。よし、切りまくれ。シュッシュッ、こいつ強いぞ。氷結で弱点を作った。これは何だ。弱点に直撃。立てるぞ。ボックス調子いいな。邪魔だぞ。そこか。やっやっ、了解だ。敵の防御力が下がった。攻めるチャンスだぞ。これは今聞こえている。ケラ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 、危ないぞ。これだな。ボックス炎上中、体力が削れるじゃん。追撃するぞ。水をボックス、ナイス追撃。強敵撃破、さすがだな。消しなさい、ゴエモン。Ooh, that was way too close. Alright, let's take care of this. さすがは勇者。私の負けで扉を開けてあげる。気をつけていく。さようなら。私の愛した男。なんか謎設定加わってるし、とにかく証を取りに行くぞ。これが証ってやつか。おそらくな。だがこれはプリンス・オブ・ナイトメア、夏目暗号の小説ね。またあいつの本かよ。なんでこれが証なんだ。これって多分ジェイルのコアだよね。渋谷の時と同じやつ。ああ間違いねえ。キングをキングたらしめてる力の源。どうやら牢獄島とコアはジェイル共通の仕組みらしいな。証はあと2つ。残り2つの牢獄島を探さないとな。ボックス、何かヒントはないかしら。本によれば残りの塔は雨降る地のさらに先にあるようだ。さっきの雨が降ってた場所ね。よし、この調子で集めちまおうぜ。 OKLet's get out of this tower, and actually, it'd probably be a good idea just to leave. Yeah, I'll go get that treasure chest another time. Jail is bigger than Paris. If Johanna ran, it would be nice.
書くか。In fact, yeah, this would probably be a good time to return. To return real quick. So we are hurting pretty bad. And we'll jump in at least for the next orb. That does mean this episode's probably going to track on a little bit longer than most, but that's okay. We've had a couple of short ones recently, so no reason not to jump in there for this. Okay. Got our free recovery. Let's go back in. Yep. Yaru ka? Let's continue. Now that does mean the enemies will refresh, which is kind of unfortunate, but it's not too bad. It does mean more XP, so that's good. Yeah, this is where I went. Or actually, no. This is better because, yeah, it puts us where we already want to be. So we want to go this way. Oh, and it's still the boss version. Arcelio! Jack Lantern, Pixie, Kahak, Mokoi, Phoenix! This doesn't really have anything that's particularly effective against it, huh? Nuclear and Piercing? Hi, Pixie, Andros, Arcelio, Jack Pixie, Kahak! Everything I have is not that. アンドロ、ハイピクシー、フェニックス。暗い。やっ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 
敵の攻撃が来る。みんな備えて。2倍状態の敵がいるぞ。チャンスだ。もっとだけ。撃ち抜く。撃ち抜く。やつは俺が。さすがジョーカー。引けば見事だ。残る敵はわずかだ。一気に片付け。我は何時。消し寄せ。いいぞ。スキルヒット。任せるぞ。任せろ。受けてみろ。やっやっ、こいつ怖い。気をつけろ。フォックスがヘロヘロだぞ。頼んだ。ああ、やっはっ、おっ、くらるげ、撃ち抜く、はっ、せい、やつは俺よ。ゾフィーが戦場を離脱。誰か解決できないか。強敵だし、疾風属性効かないし、こんなのチートだろ。強敵撃破、さすがだな。Okay, we'll take the XP. Unfortunately, I took a ton of damage doing that. Yes. お前がますます頼もしく。もっと我が輩を頼ってもいいぞ。当然さ、勝てぬはずがない。どんどん行くぞ。
Jesus. Okay. Shadow, 確認. 奇襲いけるぜ. Should have recovered before doing this. A little bit of recovery is fine. Luckily, that was all it took. Oh god. Tawai mo nai. Yosh! Dondon iko! Yes! Kono mama to! お、急に開きやがった。証を持つ者に扉は開かれる。なんだあれは。なんか光ってるね。お。そら。 やべ。いい技だ。 筆を洗うより絶やす。じゃあ、この調子で行こうぜ。外しをしない。おお、宝箱だ。外しをしない。もちろん開けるだろうな。 Yeah, at some point we will. But now's not the time. 外しをしない。お、気になるものがあるな。 シャドウの姿は見えない。今までの流れからすると、これを使えば扉が開くんじゃないかしら。察しがいいな。おそらくこれは3色の宝珠、赤、青、黄色の3つの宝珠を集め。よし。 この宝珠で開く扉がないか探してみよう。待て、その前に敵だ。ソフィーの体力、注意してあげて。共に行こう。
こいつもどうせ宝珠がいるんだろ。その辺探してみようぜ。シャドウだ、注意しろよ。外しをしない。Oh no, it does want us to go down there. All right. No, 宝箱だ。前に入った。チャンスよ。隙ありだ。仕掛けるぞ。よし、次だ。余裕だな。顔に書いてあるぞ。よし、ボコボコにしてやれ。このままやっちゃおう。決まったな。余裕だぜ。この調子でゴーだ。つけておこう。We'll save this and go through at least the next person here. 気力は大丈夫か。無理しちゃダメだぞ。いけるよ。よし、やってしまおう。いいぞ。この勢いで潰してしまえ。はあ、gonna need to fix that at some point. Right. So there's clearly a battle there I'm gonna have to undertake. But let's make sure we collect all the loot first, shall we? Alright, let's take our orb. Never mind. よっ、それ、ナイス追撃だ。そ
習得早く試してみたい。大したことはなかったな。うん、次も頼むぞ。気になるものを発見した。よし、このまま通った。おー、チャンスだな。今だ。タッチシェア。戻った。今だ。この敵に電撃はダメだ。相手からの姿勢で攻撃してくれ。敵の増援も後ろめか。終わりにしてやろう。ここか。終わりだ。楽勝すぎてあくびが出るぜ。あれは。この調子で進むぞ。おお、宝箱がある。これは見逃せん。研ぎ澄ませ。気力の消耗が激しいな。That's the last of that wave. Let's get out of here, shall we? これで全ての門が開いたはずだ。よし。手ごわいぞ。それでも仕掛けるか。I don't see any way around that. やっね、ショータイム。ジョーカー、やっちゃえ。任せた。あ、任せた。我輩の出番だな。体力も残り少ない。回復急いで。役に立つぞ。アンドラス、嫌え。追撃するぞ。すごいぞ、ジョーカー。かっこいい。やっ、これだ。せいせいや。毒戦場中、体力が削られちゃう。
よし。おお、すごそうな技だな。新たな力を得たい。みんな、いい働きぶりだったぞ。オーケー、出発だ。よし、シャドウの気配はないな。確か、このあたり。You are in pretty bad shape. それ、これだな。ありがたい。これだ、感謝する。チェックポイントが。お、なんかあるぞ。まあまあ役に立つものだな。到着。No hacking. こっちも準備。Yep. よし。ハッキングを開始する。敵は任せたぞ。フォックス、気力がわずかだ。無理すんな。ありがとう。めまい状態の敵がいるな。今のうちに追い込んでしまえ。こいつの弱点は氷結属性だな。オーガー来い、いただいていく。これだな。それ。これだ。それ。これだな。感謝する。ちょっと。気力を使いすぎたな。よく来たな。勇者。四天王ね。見た目普通の兄ちゃんなんだよな。俺様はプリンスオブナイトメアが四天王の一人。クーガ。ドーマとアンテを倒すとはお前ら少しはやるみてえじゃねえか。だが俺様をヤツだと同じだと思わねえことだ。なんかさっきのヤツと同じようなこと言ってね。キャラの書き分けできてないか、引き出し少なすぎてコピペしたってとこだな。威勢がいいな。気に入ったぜ。ジョーカーが恐怖で怯えてる。いた、いた、いた。いけるぞ、ショータイムだ。ショータイム。アンドロス、くらえ。おお、ジョーカーかっこいい。さすがジョーカー、頼りにしてない。炎の気力がやばい。注意して戦って。交代だ。了解だ。
絶景かな。切り捨てる。バッチリ決めたな、フォックス。覚悟の時間だ。少し見直した。クリーンヒット。ワックスかっこいい。おお、見事。覚悟の時間だ。役に立てるぞ。はい、オーケー。援護する。召喚。最適解だ。強敵だな。気合い入れていけ。頼んだ。引き受けた。ヘルソナ、ホヤモン。このまま行こうぜ。敵の防御力が下がった。攻めるチャンスだぞ。彼はもう一人の俺だ。クリーン敵直撃。フォックス、調子いいな。あるではないか。はい、構え。強烈な弱点をつくんだ。竹縄、幕を下ろすときだ。よし、あとは塔を登るだけだ。一気に駆け上がるぞ。ここのコアはトロフィー？爽快者大賞だって。ヘッ、これもどうせインチキだろ。でもこの日付、会心事件が起きるより前のような。じゃあ実力だったってこと？それはなさそうだけどな。パクリで賞取れるほど甘くないはず。とにかくこれで二つ目の証は手に入った。残るはあと一つか。探してないところといえば、入り口近くに別の扉があった。そこはどうだ。証ゲットしたから開くかもな。とりあえず戻ってみよう。 Right, well, let's get out, shall we? Where exactly are we going? Straight up.シャドウはいない。進もう。近くにシャドウの気配があるぞ。お、ここじゃね。閉まってたのが開いてんじゃん。It would be nice to get a rest point or a save point here, but we'll go until the next checkpoint. Let's.Some time before we get there. I think we'll just beeline it for the checkpoint, and there's stuff here.牢獄島が見えるわね。入り口は閉まってるみたいだけど、あれじゃ中に入れないな。
本にヒントないか、フォックス。作中の勇者たちは透明な床を渡って侵入したとある。透明な床なんてどうやって探せばいいんだろう。目を凝らしてみるしかねえな。透明な床ってやつを探してみようぜ。 So what you're saying is you should shoot vision. 何かあるようだな。お前ら、アドレス完了。この剣、なかなかに注意心をくすぐりおる。我は何かあーって投げたりしたらかっこよさそうだぞ。さすがはボックス、使えるものは見逃さないな。おーやるな。投げるぞ。ボックスが忘却状態、ペルソナ封じられてるよ。何かの役に立ちそうだな。シャドウを確認、慎重に行こう。やだ、もうチャンスちゃん。楽勝すぎてあくびが出るぜ。この調子で進むぞ。今ならいけるな。奇襲仕掛けるか。I'm surprised that counted as a push. うん、やってしまうぞ。Alright, I want that check. Give me the check.楽勝楽勝。あの、うん、次も頼むぞ。突き上げだ。コースだ。いいぞ。この勢いで潰してしまえ。Oh god, it's the okay. Yeah. 絶景かな。キリステ。Actually, not even right around the corner. It is right there. Okay, this is the point where we're going to go ahead and save. And we are going to return to the gym because it's time for us to rest and recover. For today, or at least for this episode. Next time, we will take care of that last bit of the palace and, well, the jail, and hopefully get at least to the point where we're ready to send the calling card. So yeah, thank you very much for watching. Until the next episode, I will see you then.